fi sy'n chwarae Ari, yr Asyn yn y drama yma, a nifer o gymeriadau bach eraill. Fi yma i chwarae'r accordion, chwarae'r keys a wneud bach o ganu hefyd. Sam dwi, dwi wedi bod yn sgwennu'r cydweithrediad efo Beth, dwi'n mynd i chwarae gitar, bach synth a neu lot o sŵn. Mae'n ffantastig i fod nôl yn ystafell ymarfer ar ôl gymryd amser o fod, wel, yn segur i fod yn onest. O, mae'n wych i fod nôl yng nghanol cwmni mor arbennig hefyd, Sam a Beth, a Steffan, a Rhian. Mae jyst bwrlwm anhygoel yn ystafell ymarfer. Mae'n bleser bod yn ôl, oedden ni allan ar tŵr yn States, March dwytha, a efo Calan, pan oedd y byd i gyd dod o dan glo. Mae hwn un o'r pethau cyntaf, dyn ni'n cael wneud eto o blaen pawb, a mae'n rili neis cael sgwennu a cael y prospect o bod yn chwarae i pobl eto, mae'n rili exciting. Ni ddim wedi gweithio gyda Theatr Gen o'r blaen, so ni wedi bod yn brysur yn cyfansoddi yn y tŷ. Mae Wyn, Mason, fe sydd wedi sgwennu'r geiriau, wedyn ni wedi mynd ar geiriau, troi nhw mewn i caneuon. A mae'n hyfryd wedyn cael dod fan hyn a jyst gweithio gyda pobl eraill mewn stafell. Mae yna lot o influences electronig a gwerin a rootsy, a da ni'n kind of mynd flicio o un genre i llall. Ni ydy'r kind of in y thoughts o'r Asyn, a da ni'n gallu mynd o tywyll i hapus a anywhere in between. Dwi'n gobeithio bydd pawb yn teimlo yn llawn cyffro i fod yn gallu dod mas i fel theatr nawr am y tro cyntaf, fel dod mas, drink bach, cerddoriaeth, stori. Fi'n credu bydd pobl yn mwynhau.